Yatugiriye neza, yaturindiye mu bugaragwa. Amaboko hejuru twese. Nukuri tumushime, uwo mama arabikwiriye. Tugire ubuhinga bushoboka kugira ngo imirima ibe minini, aho twororera habe hanini, kugira turonke ivyo turya, turonke n'ivyo dushora, hanyuma turonke n'aho tuba, kuko mutegereza kuronka aho muba. Tora umuti rero, ibibazo mwavyumvise. Indi itegereza kuronka naho ujya, mutegereza kuharonka. Tora umuti, ivyo nivyo Imana yaturemereye. Nk'ubu muca mwiga muti burya ntibishoboka ko muri aires zine hoba imiryango 50. Ico nico rero mwaba mukwiye kwiga. Ntibishoboka ko muri aires zine hoba imiryango 50. Twiga rero ingene iryo tongo rizodutunga, tukabaho, tukarya bivuyemwo. Ni ukuvuga iki? Muca mwiga muti ubu rero dufise ihegitari imwe tugira twubakemwo amazu. Ayo mazu ategerezwa kubamwo muri iyo hegitari imwe, uti hazoba Abarundi 5000 mu hegitari imwe. Mugaca mwubaka amagorofa, muduza hejuru, kugira ngo ziriya zindi hegitari zice ziba izo murimamwo ivyo murya. Erega za murarondera umuti, umuti nuwo nyene. Nawe ntukeneye aho uryama, ntukeneye amazi n'amatara, kuba mu gisagara ciza. None burya twofata kuva mu gisagara ca Bujumbura kuduga gushika ari i Bugarama, zirya nzu zose tukazifatanya zose, ari ama étages afise amagorofa 10 10. Aha muri ntara ya Bujumbura mwese ntimwoca muhaba. Fata iri barabara riduga i Bugarama, hakurya no hakuno mwagize amagorofa afatanye, amagorofa 10 10. Fata iri riduga rya RN7, uko nyene. Nimufate ugende hariya mu Kabezi, uko nyene. Ahari barabara hose mugira mu étages. Mbwira, hari wose yakora mu mihana? Urakomeye kuko watugiriye neza.